Right, folks, long time no see. Okay, some more Doric poems from J.C. Milne, John C. Milne, who, of course, as I told you, was a teacher. He was originally from Memsie, just outside Fraserburgh, but he became a teaching lecturer at the Old Northern College. Now, I thought I would read his Aberdeen poem, Lauchland Bairnies, and some of you might remember, oh, quite a long time ago now, I used to have a Lost Lochlands tour. I've still got the route, so if you want to come and learn about the backstory of the Lochlands, which was basically the land around what had been the Loch of Aberdeen, Loch Street, George Street, Woolmanhill, that area, then please let me know. But poetry just now. Lauchland Bairnies. Bonny Loch o Aberdeen, biggit ower wi granite steen, biggit ower, butt and ben, fae Kingsland Place to Crooked Lane, biggit ower for gweed or ill, fae Gallowgate to Woolmanhill, biggit ower in aa but name, happit up wi hoose and hame. Wheesht, hark, bairnies' feet, traitlin ben John Street. Wha's bairnies micht they be? Lauchlan bairnies, come and see. Elfin faces, twinklin een, like the starries o yestreen, in the bonny loch that lay ayont Black Friars mony a day, when wee folks danced their magic spell upon the play green near the well, or speelin up the Woolmanhill wi fite ma's fedder and grey goose queel. Gaed hipperty hopperty doon the steps in sarkets green and velvet capes, to queel their taes in water clear, fleggin the wits o John the Freer, wartlin doon fae Black Friars manse to catch a troutie by grace or chance, sae hipperty skipperty up School Hill for a pixie jig in the grammar squeel, or to play tick and tack roon the kirkyard steens wi gay straw ghosties in their teens. Till aul St Nicholas couldna sleep, though he coontit hunners o black-faced sheep, past the Vennel and the Windmill Hill, through Gallowgate Port wi richt gweed will, roon Leper's Croft like a flacht o fire, to Cunningar Holes and Futty's Mire, and lipperty lapperty ower the links to Futty Kirk in 40 winks, or clickerty clackerty ower Thieves' Brig, by Boyack Croft and Penny Rig. Through Justice Port or Futty's Wynd, the Castle Hill was left behind, and Mercat Cross and Castle Gate, crickety crick, 'twas getting late. Pickerty peckerty up the hill, past the chapel and Friar Will, as he coontit his beads wi a sidelong glance, or lay a snoring in Trinity Manse. To Carmelite Place and alang the green, where Bruce and the Lion rode yestreen, across Bow Brig, up Windmill Brae, to Langstane stannin this mony a day, and hilterty skelterty ower the rig o Corby Heugh in a whirligig, and hip hooray ower burn and den, hark, a horn, puff, they're gane. But still the wee folks you may see doon John Street wye, gin ye chance to be, when St Nicholas clock strikes 3:30. And that last bit, you can see the text is like a tale. And I think, again, that might be a wee representation of the Denburn, but it's actually fantastic. But this poem is also a map of medieval Aberdeen, and I'll probably do a separate story all about it in the future. So, Lauchlan Bairnies.